dapat diraih nan malang sakijo ato de pansai mangko manyisia jauh karang sampurna lah lare badan de untuang nan mande ajo bapasan nan ayah batanyo juo bilo uyong ka pulang mandang kabanan tibo raso hati indah bidayo ayah baik salah monyo tak takut di tengah laman ketika denai lah pulang satu lilir kurang lah rami ayah masuk jatuh badarai kisah tangis di rumah gadang dan imbau ayah indah basuaro lagi tongga tuo kini lah taban junjungan kami lah hilang oh Tuhan tolong tabahkan kisah tangis tolong angkatkan sampaikanlah ayah di Sarugo badan de untuang nan mande ajo bapasan nan ayah batanyo juo bilo uyong ka pulang mandang kabanan tibo raso hati indah bidayo ayah baik untuk salah monyo tak takut di tengah laman ketika denai lah pulang satu lilir kurang lah rami ayah masuk jatuh badarai kisah tangis di rumah gadang dan imbau ayah indah basuaro lagi tongga tuo kini lah taban junjungan kami lah hilang oh Tuhan tolong tabahkan kisah tangis tolong